Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün size bu şuradaki ekran kaydedici uygulamasında bunda gördüğünüz gibi nasıl video kaydedilir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce buraya girdiğinizde kısa video olacak zaten. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buradan nerede bu? Bir dakika. Kaydediyordum dokunma hassasiyeti. Ses kaynağı. Evet, ses kaynağına bastığınızda evet, kayıt sırasında değiştirilmiyor diyor. Arkadaşlar bu sizde normalde buraya girdiğinizde sistem cihazları mı falan öyle bir şey yazacak. Ses kaynağında alıp mikrofonunuza yerleştireceksiniz onu. Bu dediğimde sadece Xiaomi Redmi Note 8'lerde oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.